Tei mankha chini. Chini khetro to kaham no, kintu Mandai Bidhan Sabha Kendro o 12-13 ta polling booth o chini polling agent rok no Tipra Motha ni borok kisa rikha. Ete kisu problem wngkha. Ar tei kisa polling booth o ekjon ni pore voter ni pore chini akromon khaiwi bono maraktok bai ahato khaikha. Bo wngkha Moron De, Durganagar school ni khoroksa voter. Kintu gota rajyo ni khetre jemon kaham, tabuk sak porjonto Mandai Bidhan Sabha Kendro bo bichinno ek duita ghotona sara motamuti bhabe kaham. Jak borok tabuk ja siddhanto nabo, abo bebak no chwng matha pete mananai. Dol mot ni bisese borok ni sorbo shaktiman, borok thik khaito, borok ni candidate samno prarthi vote rwi jitinai, borok ni borok. Kok kaisa 11 man tongkha. Nosto wngkha. Abo ghotona bes koyekta jaga no amtwi khobor mankha. Jak abo Election Commission borok nai tongo. Hakhe abo to ek duita amtwi to wngwi no mano. Jak abo Election Commission nai tongo. Chwng nugwi mankha Mandai hai constituency o baksa jaga 11 Mandai ni tabuk kwbangma thaio no vote maria 9ta ni simi vote suru wngkhu. 7ta ni simi tongmani 9ta o suru wngkha. Abo casting khainani bagwi bele bomo hai podokhep naharlai man? 4ta ni bising to ma hamnai Nirbachon Commission hai nung se. Vote abo EVM nosto wngkha to kisa khainani kwrwi. Abo bigyan projukti unnoto wngphano abo wngkha. Jai hok, santipurno bai vote wngthung obo nani koimung tongnai bebak no proti. Tabuk 50% wngnani. 50%. Sir, bomo hai ma tongo?